Jamaah dimuliakan oleh Allah. Jadi makkeda denrero, sempajangnge. Jadi assempajangki Puang. Di ku jokkaki sempajang ku masiji Puang, aga iruntu ku masiji. Nampaki niat ku boleh. Makkeda Puang Allah Ta'ala, Rakib, catat itu satu kebaikan untuknya pada engkana ti niatna. Cemmeni tu, lo jokka masiji. Kada bukan cemmeni kalau masiji. Kada tawata, de pura to jokka. Yakka ajeta kanang, makkeda Puang Allah Ta'ala, Rakib, tambah satu derajat kebaikan untuknya. Yakka kiritta, makkeda Puang Allah Ta'ala, Atid, hapus satu keburukan dosa untuknya. Jadi yakka kanatta tambah satu kebaikan, yakka kiritta dihapus satu dosa. Wih, kasippa. Jadi jokka ni. Ustaz, magi pale ko tu mammotoro. Renreni motoromu. Bettuanna pali-palina tosi tu motoro, tai bilang. Pali-palina. Pali-pali motoro, bayolona seddi kebaikan, pali-pali bamunrinna dihapus. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alladzi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana, innaka antal alimul hakim. Amma ba'd. Faqad qala Allah subhanahu wa ta'ala fil Qur'anil Karim. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Idza jaa ajaluhum la yastakhiruna sa'atan wa la yastaqdimun. Wa qala aidan, "Laula akhartani ila ajalin qarib fa asaddaqa wa akun minas sholihin." Wa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Al mautu bab kullun nas dakhiluha." Sadaqallahul azim. Sininna tomatoa lebbi kemaneng engka pada rimase Puang Allah Ta'ala. Kilebbiri nennia kitanrang alebbirenna, ale malebbina tomatoakki maneng, alhamdulillah hadir di tengah-tengah kita. Guru-guru kami semua, alim ulama, tokoh agama, tokoh masyarakat yang sempat hadir pada kesempatan berbahagia ini, kesempatan yang penuh mubarakah ini, bil khusus kepada sahibul musibah, keluarga besar almarhumah Ibu Nurhaidah yang telah memberikan amanah kepada kami untuk menyampaikan takziah pada kesempatan ini. Inna lillah wa inna ilaihi raji'un. Inna lillah wa inna ilaihi raji'un. Inilah kira-kira ungkapan yang paling pantas kita ucapkan. Ye sitinaja ripuada narekko nakennaki siddi musibah, siddi paccoba. Ya. Bahkan alena sendiri Puang Allah Ta'ala, dia mengajarkan kepada kita semua, napagguruki, napasaki Puang Allah Ta'ala makkada, "Alladzina idza asabathum musibah, qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Kade Puang Allah Ta'ala, iko atakku, narekko nakennako siddi musibah, siddi paccoba, paccinrolai iyaro musibaewe, paccobaewe, nasaba puadai makkada, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Kenapa dengan kalimat ini, Bapak Ibu sekalian? Kenapa bukan kalimat-kalimat yang lain yang mungkin yang lebih pendek, maponco pi na iyaro? Umpamana astaghfirullah, atau mungkin kalimat takbir, atau mungkin kalimat-kalimat yang lain. Kenapa mesti innalillah? Ternyata setelah ditafsirkan dan diteliti oleh gurutta, makkeda anre gurutta iyaro, makkeda ternyata memang tu iyaro kalimat innalillah, tanya tu kalimat biasa iyatu. Iyatu kalimat lillah itu memang pabbura iye engka napaturungekki Puang Allah Ta'ala. Jadi pabburana iyaro amatengengnge dipahattu madeceng dan Allah tahu. Makkeda iyaro amatengengnge musibah besar, matane ritiwi ritujunna idi rupa tauwe. Dan siapapun yang kena itu pasti akan merasa bersedih, pastiki masara, bahkan pasti biasanya teri. Anak-anak mate tomatoanna terri. Tomatua mate anakna terri to. Lato mate appona terri. Appo mate latona terri to. Bene mate lakkainna terri, bahkan marenne ha. Lakkai mate benena terri toga? Hah? Suwali mi terri. Iya. Ya, terri to. Ya, terri cedde. Iya. Iya. Tapi saya kira kalau di tangga-tangga je senna ko di Usa. Tapi saya kira uranena to Usa pasti bersedih. Ina pappada kampung nanti korahun. Sedih na tacifi. Kadang kita lihat, yemi wita yaro, makkunremi yaro, masara ladde, bahkan marenne kasi. Bisa kita lihat, yekku mate lakkenna, tikka tu kasi mololo ko tujuna ko tu. Dena salah itu. Tikka tu mareppe ko tu, seddena ujuna lakkainna. Tapi purani ga mita engka lakke timmono tuttu seddena ujuna benena? Ya, depa seddena kawita. Malahan tikka tu ku diawa tu kasi koro tetto. Ya, ya si engka tau, Puang Haji mate ni. Mate ni Mama Ajiku. Sesabara ko dak. Metta memang ni na malasa. Alena mapa sabar. Terima to, tapi ya. Tapi ku idi to usah di to gak apa-apa kon. Jangan dimuliakan oleh Allah. Jadi Puang Allah Ta'ala maka pasti kita bersedih. Karena memang iyaro kematiangnge, iyaro amatengengnge, marejjing metto ritiwi. Yekku bara-baralle teddeng, olokolotta mi mate, tidak ada masalah. Tapi ketika orang yang kita cintai, kita sayangi, nala ditaro-tarona Puang Allah Ta'ala, memang berat untuk kita. Tapi kita mau apa? Pura napattentuni Puang Allah Ta'ala. Siaga iyaro jokkata, siaga iyaro anreta, siaga to iyaro inutta. Nah, jadi pura napattentu Puang Allah Ta'ala. Iya. Makana tu biasa engka tau magala manre, tapi besok ni, lumpu ni, de nulle kedo. Tapi ku anre materru. Artinya, cappuni dalle jokkana, tapi engka mopa dalle anrena siba dalle inunna. Kadang juga ada orang, dena nulle manrewe. Lumpu toni, tapi kipatamangi cerang, tama mua. Berarti engka mopa dalle waena. Tapi biasa kitu mita, namu ipatama cerang, dia menolak. Messu, magai, sudah cukup. Jadi pura napattentu Puang Allah Ta'ala itu dalleta. Ya. Dan kematian itu sudah dipastikan. Cuma nasappami tu denre iyatu bawang lalenna. Sana bicara-bicara tadi keluarga makkeda manami ustaz. Sementara pura massempajang di, iya, iya. Kessippa amatengenna almarhum. Nacappuri deceng. Karo. Seandainya wedding to diyello mappakkoro, Puang, pakkutokkar kasi iya, umate ka, nacappuri ka deceng. Panigi-nigi to nacappuri deceng, apalagi pasti sudah mengatakan, "La ilaha illallah." Massempajang. "Man qara'a la ilaha illallah." Nigi-nigi puadai kalimat la ilaha illallah di akhir masa hidupnya, dakhala fil jannah, suruga, Pak. Iya. Napa mattentu najamin Nabitta ero. Assala massahada mokko. La ilaha illallah, musti suruga onromu. Alhamdulillah. Alena almarhumah naccappuri deceng. Kita berdoa juga mudah-mudahan kamanaki pappada matengenna. Kita merindukan mati seperti itu. Pak, de tenna mate tamana we tu, cuma na welo, yelo ba yelo doang, makanya mudah-mudahan kita mati dalam keadaan husnul khatimah, naccappuraki deceng. Pak, iya tu amatengengnge nasappa lalenna. Pak, biasa tu makkedaki, iya tu amatengengnge, iya tu totoe nasappa tu saba'na. Canya saba'e, sappa totona, tapi totoe amatengengnge sappa saba', canya saba'e massappa amatengeng. Makanya itu mati sudah ditentukan, kumettomiro, tapi nasappami lalenna, aga to. Makanya de nawedding kita makkeda, "Weh, manga memang si mupacci lo pasae." Pasa de metto de nalo pasae, pasti engka tu onro-onro. Pak, makkumettoniro, "Iza jaa ajaluhum la yastakhiruna sa'atan wa la yastaqdimun." Narekko pole ajalenna siddi tau, tau wedding to munduru, tau wedding to maju. Iya. Karo alena almarhum, almarhumah. Umur beliau ini kurang lebih 51 tahun. Iya. Ya, kuloki makkita ku haddese'na Nabitta, sebenarna wedding mopi tambai-tambai. Kupakkita, loki mita haddese'na Nabitta. Pak, makkeda tu Nabitta, "A'maru ummati baina sittina wa sab'in." Umurunna iya ummakku, ye megae, ye megae, ye megae. Baina sittin ila sab'in, antara 60 70. Di atas 70 itu, kata Nabi, makurang tu. Kemudian di bawahnya 60, bukan berarti tidak ada, engka tu. Tapi iyero megae, bettuanna koro 60 70, akkuru tu pappujinna malaikat maut. Pokokna iti na cemmu. Siaga ni umuru tattama kuki. Hampir 60. Siaga lebbinna. Namma siara mato. Oh. Kurang sitaung. Kurang sitaung dengan 50 ni asera. Wah, sitaung mani. Siaga ta. Weh, 70. Ai. Madidi. Ai, ja. Pada tolona ase. Madidi ni. Pokokna kumettoni ro. Tapi tentu kita berdoa, Puang, ta napalamperiki Puang Allah Ta'ala, natattambe to nenceng iyaro dicetta. Yetta. Tapi aja tosi engka to tu tau pede mace, pede kono-konokeng. Pede i macua, pede la, pede massipa anak muda. Ayaseng, tegi-tegi engka maroa-roa, engka cule-cule. Moni-oni tudduda, dukka toko tu. Asalaka onrong-onrong addome-domeng, dekere-dekere, kuda tu. Tatte tellu pasuku nadde to sibanakmu de. Wah, manengka, tapi kujolli lo massempajang tappa peddi malalina. Sempajang terus, de nasadau. Tapi ku domeng, ku anontongeng namu tatto talima jang, buare nyampai. Gora to, hah, kono-kono ketto padahal, katu, 70 no siddi, baba extra time. Tambahan waktu mani bawang. Yasengnge tambahan waktu, tega kalau tanna. Pagolo lagi kalau baba extra time, biasa ladde menre gawanna mewa. Mage dese aga pi. Mattaja mani bae soprita. Bangsa mato mappako. Nah. Makanya yaitu umur yang seperti itu, bangsana umur-umur 60, 70 tahun sebenarnya weddinni tu to magawe-gawe ko agamana Puang Allah Ta'ala. Iya. Maka tangga tauwe, to tauwe ce ulu ce aja tau masigi. Padahal malessi lari, ku subuh lari subuh. Jokka-jokka subuh. Ta 5 kilo, 4 kilo. Tapi makawe i masiji e ki bolana, mabbali bola masiji e, menangka wata yakka tama je ye. Tapi luar biasa, sisenna to tama masiji e, tappa yolona imange nonroi. Wah, nangka to jagona. Ittana era-era. Puah, dina melo sisenna tama masiji e. Mappiling-piling matre seppo, puah. Iye to tamana masiji tappa langsung yolona imange nonroi. Mate toni ha. Pai sempajangi. Iya, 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 iya. Jangan dimuliakan oleh Allah subhanahu. Jangan sampai seperti itu, Bapak Ibu sekalian. Iya. Ayana tu nakkada Puang Allah Ta'ala napasemmanaki di rupa tau. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhalladzina amanuttaqullaha wal tanzur nafsum ma qaddamat lighad. Sininna atakku mateppe'e, taqullah, pada tauko ri Puang Allah Ta'ala, pada tauko ri Iya. Wal tanzur nafsum ma qaddamat lighad. Pada paressani alemu, aga mupassadiangi mangolokku iya, engka naga. Jadi nasuro Puang Allah Ta'ala paressa-paressa ri aleta. Ranna-ranna madeceng ri watakkaleta, magi, kamaga? Ketika malaikat memanggil kita, engka moga? Kanaga? Iko urane, iko lakkaiye, taparessa gare aleta. Detto ga nabiasai belle-belle ibu'na. Detto ga nabiasai kala-kala mama'na. Iyaro elli gabae, iyaro elli coklae, iyaro gajiwe 10 juta, tapi makkedaki 5 mi juta. Iyaro 5 jutae niga mubalancai? Iyaro. Paressa gare, detto ga nabiasai belle-belle keluargata. Makkutoparo idi makkunraiye, idi benewe, taparessa to gare aleta. Detto ga nabiasai noko-noko lakketta. Detto ga nabiasai gerra-gerra lakketta. Detto ga nabiasai bombe lakketta. Detto naga biasa ipasempul lekke'na. Detto ga nabiasa ipakkakka lekke tengnga bennie. Oh, Ibu. Ibu. Oh, Ibu. Detto nabiasa ipakkakka lekke bapak e. Bah. Ya, ladde na iya. Ganti mappa to loha matinro aga. Ai. De'na masalah sebenarnya, pakkakka, pakkakka. pakkaka bapak tapi janciwi. Bapakna, kakkangka, ba, bisa matoleku. Iya. Pagaji, pagaji. Ya kupura matu mo kakka bapakna, pokokna idi mani bawang. Tappa bagatti tu makkakka dua jadi namaku. Supaya cepat selesai. Tapi dasar namanya wanita, napoji ladami bawang majjanci. Tappa makkeda si, yolo nasisa pi pale subuh. Wah, atau pura pi massempajang subuh. Awi. Menre toni kulunna. Tappai makkeda monrinna pe sempajang subuh, tappa bah. Terpaksa maddoja kasi pak metoto alabekeng. Sisanna makawe subuh cakatinro. Labe janci. Ceddi anu, mappari-pari setengah nenneng makkeda, "Mana-mana he? He, pura mana he?" Ceddi makkuri teddu. Cetto apa sedding. Pak mawatang memang tu iteddu to de natinro. Terpaksa kasi de gaga kejadian, tappa no mani bawa bolana nabukke maneng iti nalolong manu. Manu agamana iya tu mare-mare de gaga pegau. Makkedai padanna ga saudara ipana ero makkunrai kada, "Deng, magi nangka mukeppang maneng manu?" Kada, "Karo pada makkunrai muyasi, ti majjanci bawang." Jadi aja kasi janci lakkenna kasi di, ti janci-janci bawang aja, de ga janci mutaro. Ega. Jangan dimuliakan oleh Allah. Jadi periksalah diri kita. Karena kelak banyak orang itu merasa menyesal ketika di hadapan Allah. Karena kenapa? Mega ladde sangkutanna padanna rupa tau, apalagi kepada suami. Iya. Kan ini biasa rumah kunre sesa, yang nggak enteng lakketta. Iya ku lakkenna tawe, tamaki puang. Attambaki puang. Wih. Lebbi pa carana mabbicara ku lakkenna ta. Sisenna lakkenna ande no cek waseng, mega lanu to burane. Nah, tapi de toga ko di, de gaga. Bapak di, de gaga ko di, de gaga. De gaga apa kuro. De wedding, Pak, de wedding makkuro bagai. Suami kita itu adalah surga, surganya istri. Jadi, iyaro makkunraie to, cennyana tu tomatoatta surugata idi makkunraie, terutama yang punya suami. Cennyana, lecce'ni ko lakketta. Ye tosi lakkei surugana alena indo'na, cennya idi. Jadi, ku engka poji lakkenna, naseng napoji lakkenna, tapi macai ladde. Ye ku engka lakkenna poncingiwi dui matoanna. Naponcingi dui tomatoanna, liwe' cena alena, berarti de mupoji lakkemmu. Magai, iyaro lalenna surugana lakketta tosi alena, tomatoanna. Pangka tomatoa to mappakkuro, yekku tomatoanna makessing, tapi ko matoanna, bah. Ya tosi ro we orang luar negeri, Pak, jujur. Ka USA to USA. To luar negeri, Amerika Serikat, United States. Iya. Iya. Melanda, Pak. Napasileng tomatoanna sibawa matoanna, padahal itu posisi sama. Setelah kita menikah, mesti kita tahu diri, Pak. Iyatu isukkuruki ku engka lakketta mappideceng ku indo'na, ello doakki accikengngi elo. Kada, "E Puang, kasi mudah-mudahan matti engka to anak uraneku pappada sifa'na lakkekku." Iya, purani mabbene tapi engka perhatikanka. Arapa kuro? Iceccenga ko mappakkuro anakta. Kebetulan anakta urane. Purani mabbene tapi tette'ki naperhatikan. Tette'ki nale biaya minimal pangelli-pangelli agatta, sabutta ko to agatta, alena perhatikaki, "Ma, engka maga yanre ko tu, Ma, engka maga berretta, Ma, engka maga." Dega na makessing mappakkuro punna ki anak. Ye kuloki mappakkuro aja to ta, apa namanya, aja to yaccangi lakketta mappakkuro. Pak, maka to tu makkutoki ro tu matu posisitta. Deto ga aku di? Ya. Pak jekkammani Puang di begini. Jekkammani ti makkada matinulu ni lo masiji e. Esso rawe narenreng ajena lo masiji, subuh matinulu. Tapi nabacci ladde i keluargana, nabacci ladde matoanna. Ai, podolota mi. Degaga. Ku bicara. Berarti ijama ba sempajangnge, tapi kita tidak tunaikan sholat itu dengan baik. Kita tidak tahu maknanya. Iya. Tidak boleh seperti itu. Musti pappada-pada kasi ero. Kemampuatta toha. Itu sukkuruki engka bawang diponci-poncingi. Alhamdulillah. Nyamanna idi benewe, nyamanna idi makkunraie, tomatoanna kasi wettunna pajaji, pasusu magai, passikolawi, mongkosokiwi, sampai dia dewasa nasappareng jamang. Sisenna ke jamanna, engka gajinna, idi ba manyameng-nyameng. Nyameng pa tu. Nyameng pa tu. Tappai di degaga anutta modal agutta messu, tappai pulakkai, tappai di mano lo sengngeng iyaro. Nih, mappulo to kasi tomatoanna hinongkosoki. Jadi appikkiriki. Ya. Jamane mulakang oleh. Jadi itu re makkedana Puang Allah Taala pada paressa maneng gare galeta he. Paressa gare. Jangan sampai kita merasa orang baik. Uleng-uleng menre tana marajae, menre ma umrah. Maka kita kassi ero bai, uleng-uleng menre tana marajae, kassi patu to ero. Maka ega patu pahalana, tapi tunggu dulu. Siapa tahu ti uleng-uleng ni malusu lesu menre tana maraja, tapi engka bali bolana kella-kella anakna dega wedding nanre, nakamatole natallebi-lebbi. Makanya Nabitta, "Wallah, wallah, wallah, demi Allah," kata Nabi, "iko mitu makkeda alemu to madeceng. Ri sesena Puang Allah Taala, to salako." Umrah itu adalah sunnah, sunnah mi. Tapi membantu orang sesama itu wajib, Pak. Iya. Nah. Jadi inilah kata Allah, periksalah diri kita, Bapak Ibu sekalian. Iya. Hadirin sidang jamaah dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka periksalah diri kita kembali, saya katakan. Nah, sekarang pertanyaannya. Aina ma takunu yudrikumul maut. Di mana pun kita berada, pasti nalolongekki yasengnge amatengeng. Bahwa bahkan Allah mengatakan, "Kullu nafsin zaikatul maut." Tungke-tungke anu makkenyawae musti nalolongengngi yasengnge amatengeng. Rasana ibu, pannyawa-nyawa mokki ga, Bu? Ibu siapa dengan ibu siapa? Ya. Ya. Ibu Encing. Ibu apa? Ada sedia sang artis sih. Ibu Encing. Haha. Tappa kaseddi. Ya. Agar mannyawa-nyawa mokki Bu Encing. Alhamdulillah. Iya. Ko mannyawa-nyawa mokki, pappada maneng ni ka mannyawa-nyawa mokki, Fato, Tato. Berarti peluang kita untuk mati selalu ada. Pak mannyawaki, Pak maka Allah Ta'ala selama mannyawa maki musti oloi rasa mati. Makanya itu kubur setiap saat selalu memanggil kita. Itu jadi kubur itu saat engka kubur makawe ku. Mabela-bela mani. Tapi seandainya yang kalinga tu kubur tiggora-gora tu, kalima tu kubur tiggora lalenna sasiwenni. Kalima gora. Seandainya yang kalinga gora tu kubur na, naroja tokki tu Pak, kulo posandanna. Untung Allah Subhanahu wa Ta'ala natutukekki doccilitta mangkalinga maneng ero. Tapi makkedai ero tu kuburu e, aga ti nagorai ero kuburu yang pertama, sininna atanna Puang Allah Ta'ala, ye engka lora ri bo'na tanewe, macawa-cawa, tuli sigile-gile, sisoppo-soppo, Pada engka kutu lolang. Ana baitul wahdah. Namutama matu ku lalenna babuaku. Namutama ana baitul wahdah. Onrong cale-ale ka tu. Namutama calalemu mitu. Ya. Kalian akan masuk dalam perutku, cilalemu mitu. Oleh karena itu, sappako sahabat. Jadi, kapa wedding po mewaki sigaraga-raga ro. Makkeda iyaro kuburu, sappako sahabat, engka tu sahabatku tu. Yang bisa kamu temani nanti di dalam kubur, engka tu sappai. Tapi sappani gare niga kira-kira. Engka tu sahabat, "Oe sahabat, tegaki tu, nasa silaloku pole galung, nasa appari-parini mahe." Warkop 77. Wah, tappa silalona maddeppu koro. Artinya ceddi to kelompok iyaro pecinta warung kopi. Iya. Oh, sahabat, tegaki tu, nasa silaloku pole silaloku cemme, nasa cepat, appari-parini, kurang seddiwi. Nah, aga tosi ku kurang seddi. Kelompokna ga iye? Kelompokna paddomengnge. Tikurang ceddi maniha. Engka to ibu-ibu, "Oe, Mama Aji, tega de Bu Hasna kale mani Mama Enceng he. Denra pa nattajeng, manasu manenni manyehe. Lo mani bawa yamba beppa ini de mani tajeng." Aro. Egana ro sahabat-sahabat maneng. Tapi coba tanya satu persatu, engkaga melo mewaki siraga-raga na kuburu? Jangankan di dalam kubur, tatanami makkeda aja na mutama na kuburuku. Kuno bawa yase'na kuburuku, kunoro mappasang tenda, mappasang lili, mappasang lampu, kunoro maddomeng, kunoro manre beppa. Engkaga melo tellu gesso ma? Ega melo. Dega melo. Jadi makkeda di kuburu niga na pale, na dega melo sahabatta. Lalu siapa yang dimaksud dengan kubur ini? Untung napada mokki asenna. Pasal de padakki asenna, najinnaki assappar. Makkeda iyaro kuburu, Bapak Ibu sekalian, engka tu sahabatku tu. Di tengnga-tengngamu tu. Iyatu bawang di melo siraga-raga. Aga iyaro engka sahabatku tu, yaseng asenna itu sahabat iyanaritu Al-Quran. Akorang asenna tu Al-Quran. Nah, jadi itu Akorang, Ibu, itu sahabat kita nanti yang bisa menemani kita sama-sama di alam kubur. Makanya tu makkeda Nabitta, "Iqra'ul Qur'an fa innahu ya'ti yaumal qiyamah syafi'an li ashabi," kata Nabi. Bacalah Al-Quran, karena kelak Al-Quran itu akan datang kepada kita di alam kubur kita sampai nanti menghadap Allah sebagai apa? Syafi'an li ashabi, sebagai sahabat untuk kita. Jadi itu Korang memang tu masih raga-raga. Mewaki massahabat, iyatu mewaki tu siraga-raga. Magai nasaba akkuro lalenna kuburue temmaka tauna mappakatau-tau. Makanya Al-Quran akan datang alena matu meka ya, aja nanti metowe kamukka. Ada sahabat. Makanya ibu-ibu, oh ibu, oh ibu, tibiasa moki mabbaca Korang? Alhamdulillah. Anggap memang ni makkeda baca iya, ina betul sahabatku. Anggap memang kayak sahabatku mati ya. Ustaz, perlukah kalau membaca Al-Quran mesti satu juz? Tidak perlu. Perlukah setengah juz? Tidak perlu. Ya, kudega waktu. Perlukah setiap kali duduk itu satu lembar? Ndak usah. Setengah halaman? Ndak usah. Seperdua halaman? Ndak usah. Cukup dua tiga ayat atau empat ayat. Itulah sahabat. Tapi istiqomah. Namu ceddi dua ayat ma, asal ti malewe mui, iyatu ya sahabat. Nasaba tilosi untuk sahabat e. Aja ro mabbaca Korangki tacciceng mi sitaung, iya ba ko ramalangi gesoi. Setelah itu selesai. Kayaknya sahabat senna itu. Biasanya sahabat bertemu setiap saat. Itu sahabat. Namu cinampe itu biasa tomatoatta riolo to. Ye ku engka sahaba'na tu, ye ku sesso de nasiruntu itu modani. Tappa sahabat kalamanna jokka si abe siruntu taccina nampa lisu si. Itulah sahabat. Nah. Bismillahirrahmanirrahim. Alif Lam Mim. Dzalikal kitabu la raiba fi hudan lil muttaqin. Sadaqallahul azim. Aro, cedde mo aga. Matu pasi, tudang-tudang, soro-soro. Sambung si. Sambung si dua ayat, tiga ayat. Itulah sahabat. Kenapa? Inilah nanti yang akan menemani kita. Engka anakta, wija-wijatta. Pangajiwi, Pak. Pangajiwi. Ustaz, dega wettukku kasi iya sibuk ka. Mega jamaku, Ustaz. Sapparengngi guru. Sapparengngi ustaz, sapparengngi ustazah. Tapi is'al, apa itu is'al? Hah? Isseng ale. Isseng alemu, Pak. Muko jori tu kasi. Ya, jangan, jangan. Issengngi aleta. Bayangkan, Pak, iya ku de napaga, dega ipangaji anakta, engkani makessing sempajatta, anak, tapi anakta dega jampangi. Namma makkedaki tamaki suruga matu, nagetteki matu itu anak itu. Ya Allah, saya keberatan. Magai. Tikkani alena manyameng naseng massempajang, de nengka napagguru ka. De nengka wangaji nasaba de alena basiu beribadah. Alena basiu mengaji, de nengka napatika Puang. Loka matuntu. Itu gettekki. Makanya ko kalau mala sara anakta lo pangaji, alhamdulillah. Tapi itu tadi, isseng aleta, bangka tau ngetuttu tau lo macca anakna tapi we mana kerekke. Pak, biasa memang kan begitu, kuma cappa, lino cappana tau e biasa tu, biasa mabessa-bessa ma ku lino cappana. Tapi ku akhirat cappana biasa tu pura si mappikkiri, mappikkiri masi. Pura si nakurangi, nakurangi masi. Iya. Ku lino, wah, dega pikiranna. Iya. Aga contohna kira-kira? Saya waktu masih awal-awal tinggal di Bone ini, Puang, saya buka kursus namanya kursus bahasa Inggris. Siaga naja yaro? Ta 200 sebbu. Satu level, 1 bulan. 1 minggu selesai. Tappa leppe mana yaro, matinulu makkamaja. Engka to TPA-ku, Taman Pengajian Al-Quran. Siaga naja? 5000 siuleng. Manungga 5 puleng. Na, catatatta nahe tapalettukeng ma tadi 5 puleng ni, Nak. Macai ladde we, maga ro ustaz ero. Iya manaro naseng anu de naseng 5000. Iko tu, iko betul 5000. Ku pulsana datana dah. Teppa jangan rita ku cappu dana datana. Joko beli data, cappu dataku. 50 sebbu siuleng. Ya, 5000 siuleng, manungga 50. Magi napa kuro? Ahera cappa'na. Kebiasa koro pole ga mata sia daerah-daerah Cina Kasali. Di tengah perjalanan saya dapat acara sehingga maroa ladde ku laleng ero, sampai-sampai ero, oh, antri tau. Artinya maroa, maroa tau nonton. Jadi maddeppe-deppe na kuro, gawe kuro acara, ke pasti ke acara kuro lah. Engka na wangkalinga musik, tuk, tuk, tuk. Tak, tuk, kakak. Musti lekto kuro. Musti lekto. We sampai kuro pada sarat tonga. Aga we tu. Gilika. Bah. Kada wita koro makonco maneng sulara'na. Oi. Lebbi 10 mappakko maneng massa-massa mama goya pake. Wah. Magatti ka mappake. Wasa magatti, magatti mappalesu. Iya. Iya. Wah, egana patau. Wih, penno. Engkana saya wettu Makkutana ka di Bone, makkeda ka engka padakki uruntu appakku elektok romana kero arasa iye bagai ka malolo-lolo konco masolara. Nampa ka variasinna, mappariasi metto ku goya pada-pada. Nasa oke tu. Mariawa itu 10 juta tu. Kapui. Kancapa terus sih? Mariawa itu, paya mopa tu artis dan nasa minimal 200 ribu, 200 ribu satu orang. Nah, lebih 10. Tegani ro pati salonna. Tegani pangonrang salonna ro. Ai, kalau jama-jama jadi bakal bae, bukan cato ni, Kak. Siaga cella ku 10 juta nasa, 100. Coba bayangkan. Tette 12, tette 1, tangnga benni. Naenre' na punnana elekton, Puang Haji, selesai acara. Loni bergeser maneng ana'e. Bayangkan, Pak, nakotik kantonna. Ampe'na mappakkuhe. Ampello'na 10 juta, Pak. Dega irita sara-sarana massorongi. Tabe diddi. Tapake mabbarakka. Aga pabbarakka e? Sanging poppa mini tatete. Dega ita sara-sarana massorong. Dega sara-sarana. Ero. Makkeda maneng bali bolona, "Puang Haji, dega apa datta mebbu acara ku kampong e? Penno. Puas tongekki naseng mita pung." Nasaga napau nasa, we, alhamdulillah, we, alhamdulillah gare. Alhamdulillah, bottipi matu anrinna tu loreta tu, yase'na patu warenggo. Wah, manrasa Puang Haji. Bayangkan, Pak, 10 juta. Apapun kemaksiatan yang terjadi malam itu, 200, 300 to mebbu appangaddingeng ro wenni, pangaddi mata, pangaddi apa saja, engka to tawana punna bola. Aro. Iya, lettopi dita 10 juta. Magi nappakkuro na mala bola ladde te mappakkuro. Lino. Lino, Pak. Sisenna bajanna nolli Pu Imang. Kagi mattaku. Ke matta. Detto gage. Cenyi matta imanna ri mariolo. Sisenna nobbi Pu Imang lo mabbarasanji. Pu Imang. Iyena. Baja mabbarasanji. Tette siaga nasa ya pura makkoro sempajang loro. Wah, enre-enre na tangasso. Bayangkan, Pak. Siaga anggota tabutuhkan nasa nakka 10 Petta Imang. Oh, mega ladde itu, roa-roa itu. Ya. Ya, itu na kasi Pu Imang ni semamo toro. Terpaksa makkeda benena, tana olli bawang je La Nurdin gandengko. Detto La Nurdin koe. Oh, Nurdin, detto ke koe. Canya Nurdin idi di kungka koe pale. Nurdin pangoji e. Naseng Nurdin, setiaki na, naseng engka di pangkalang ojek etta. Dega muacinna gandekka ku cappa kampong, lokal mabbarasanji naseng baba. Wih. Alhamdulillah. Matupi naseng Nurdin, na lesupi, lesupi. Welligakki bensin 2 litere. Iyaro jancinna, bensin 2 litere. Wah, weh, cocok ladde, Pu Imang. Cocok itu. Jokkani ro. Bayangkan tangasso, Pak. Nabbarasanji sallallahu ala Muhammad, apa pi mana tu? Sallallahu, kada lukka wajajunna, sallallahu alaihi wasallam. Tegi lo kipasse, engka mana napake artis e sonni. Dega penre jampa-jampangi mapparasanji. Artisna napakkadea anunna, lengkap kipasna, napaddapperenni kopi, napaddapperenni beppa. Wah, sisenna pabbarasanji. Dah, namu baras anu kipasna detto ga maturu mapuse. Tangasso bayangkan, Pak. Sallallahu ala Muhammad. Tapi bukan itu yang menjadi masalah, Bapak Ibu sekalian. Iyaro sedding mancaji masalah. Yangkalinga si bicik-bicik punna bola. Nolli anakna kada, "Nak, nak, daga, Mak." Naseng jokko ko nak yolo massapireng jasse ratue. Naseng jasse aga ma wassapireng saja 20 sabu siba ceplong ceppo. La dua lice ujasse ratuna, lemmuna nyawana massapirengngi. Sabanna sedding makkeda laleng atitta, muaga si kasi massapirengngi. Nipoji mato ku cellai. Deto ga kue? Hei, hei, Bu. Hei, Bu. Deto ga tiba safir lagi? Tiba safir lagi. Ya, minimal ya tu mabiru-biru e. Aja tosi ya tu, makudara e tu 20 cebbu. Awe, sisanna. Makkedde tasalolakan mapperi-peri mamang ampello, ampello, anu tona bonyo-bonyo tona hakasi. Ceddi mang de runtu kantonna tega je kantonna. Terpaksa tappa yaccicirami koro ka koro massabo-sabo cedde. Tappa celle celle mani pa ampello kafe tona celle 20 cebbu. Panasarang ufi makkedai na 20 sebbu iya manrasa ka iye. Masalahna pura najaji Nurdin bensin 2 litere. Ye ku jaji 20 sebbu iya mattombo ka 6 sebbu i. Pa, 13 sebbu linna bensin, berarti 26 sebbu na 20 sebbu iye, de ga mattombo ka. Terpaksa nakacelu-celu mappake mitani 20 tonga sebbu de ga, naturunga fuse. Naseng de ga wanrasa ki. Hai. Hai. Pura iyaro. Noni, noni tappari-pari ni. Nurdin, appari-pari na to lesu. Lah, letno diawang, tedde si sandala suali. Lah seddi ke sandala tapi saja dia tu nace di rumah mereka, mana tu mappari-pari mende ya. Yuk pelan. Kani kasi menre motoro e. Kani Aji Hasna. Lari, bottai ma, bottai ma. Kada aga si, nasa barakka ma, nasa ngaga, nasa utti. Kani uttinna si sampai na lari ama loto-loto, lolo kando, kedoh. Makkeda Pu Imang, barakka, barakka, mupattombo kahan nasab. De tega kue. De magaga di. De magaga. Iya. Mama, tega, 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 tolino, tolino. Senni mani nasorongi 100 ja, 100 ja, 100, Pak. 100 di? 10 juta. De gaga ta sara-sarana, sisenna dua licu je saratuna mana kasarana apa? Magai cappa'na ahera siba cappa'na lino. Ko tu? Nah, jadi ku cappa lino, cappa'na iyatu gagae biasa memang tu itu tauwe mabessa-bessa wah. Tapi ko ahera cappa'na biasa mappikkiri, padahal melo tama suruga. Ku cara ki, "Ya Allah, tunjukkanlah saya jalan yang lurus." Agakna lurus, massafira duimu te. Purani fitang, na massafira si. Gaga. Ya ku uja biru mi, engka maseddi. Ya. Karena tu toriolo tu, itu toriolo kang. Iya napake ampello toriolo to kumanu. Tappa engka tu penne-penne beccu kuro yolo, kuro tu nateppa duina, tapi teppa issa tu makkeda usukkui, Pak, pasti dekkana. Wana taro ko teppa 5000 bawang. Nega. Makkeda Pu Imang ya manrasaki. Terpaksa mane ro Pu Imang makkeda. Dega nak mulle malekka anu tu ya ilaleng. Alengnga uwai mabbeppa. Pade iye to matemu he, warialamu de na biasa menu wae aqua. Wae bempa mi napoji. Wae anu to iki bolai. Wae anu to. Wae reno wae to tiko tu. Kentong-kentong itu de na sana biasa menu apa. Toriolo to. Tama ni punna bolai, tamana punna bolai nala pissonna. Ai pisso aja pisso mangkue. Nya pis. Asa balsem. Dia riolo ka maka pisso to. Tappa nataro matana apa. Mapessi tappa dega tatiri-tiri matanna. Tappa kani punna bolai kene. Ni to pa ipattiri matanna. Poi ma mato tari nasa. Dia salah paham nak. Canya ya teri. Warialamu teri to matemu. Kena mana kan saya. Messe babbuana mita pasidekka 5000. Itu kan waktu ku irampengi to mate tau makkeda maga tappa magatti makkeda, "Hai, selle iyaro. Tari gare emma, tari nene." Sesana sudah. Jassiratu nasalengkoro. Cawa-cawa di bettai mang. Makkeda magi to cawa itu pada saya. Nya tu nak iya cawa. To matemu macawa. Pak, 100, namennengi 200, koro luppe-luppe. Jadi untung yang kema akkalenna hoi ma jadi iyaro biasa, Pak, jokka mabbaca-baca, baca doang. Jangan lupa selalu bawa pisau. Nanti runtu to masekke, pergunakan itu, Pak, to masekke itu. Masekke marekke makaddi, oi, oi, Bu, aja lato Bapak kau sini. Ya. Ye ku deceng Puang idi moto tu duppai. Iya. Ini duppai. Mesti diduppai. Jamaah dimuliakan Allah. Ini yang pertama. Jadi, baca Al-Quran, pelajari Al-Quran, dan bacalah. Jamaah dimuliakan oleh Allah. Yang kedua, Bapak Ibu sekalian, aga iyaro mancaji pappasenna gorana iyaro kuburue? Nomoro dua, gora to kuburue kede, sininna atanna Puang Allah Taala ye engke lolang. Lelebokku, engka tu matu nassewa wettu naengka ko zurtumul maqabir, tama ko lalenna kuburukku, tama ko lalenna babuaku, engngerang-ngerang, he, ana baituz zulumat, pada engngerakko mbe. Iya onrong mapettakka tu. Pettang. Ye mutama ri lalekku, pokokna pettanna pettangngi monroi. To? Coba gare Puang. Wettunna tu biasa ti mate lampu Bone, tattellu jang, patajang. Tai, nakere-kere maneng tauwe. Natunra-tunra maneng PLN, engkana halo naggora makkeda, "Eh, PLN, mate lalo ko si mate lampummu." Ulu kere-kerenna, Pak. Padahal patajammi. Dan itu pun ada engka pilihatta. Weddikki pattua lampu gas, weddikki engka lampu agatta senero, cas. To? Bisa ada lilin. Bisa ada apa saja. Weddikki mattunu-tunu bale tona atau api unggun tona. Banyak pilihan, Pak. Ku lino. Tapi ku kuburue, ndak ada pilihan. Dena weddikki makkeda, "Pettang pa saddi pella pakko to bede tuda-tuda ku riase." De gampang ko. Upalari mana tu to? Makkeda, "Hi, kamu ya anu bede matole-tole ku yase." Mapellai. De gampang ko, ndak ada pilihan. Oleh karena itu, Bapak Ibu sekalian, makkedani ero anu e, kuburu e, "Sappa ko lampu, Mbok, sappa ko lampu." Engka matu tu lampu bagassi kutu ku lino. Engka matu kutu sekitarmu lampu wedding mupati. Engka tu merek makessing ladde kutu. Aga merekna? Philips ga? Au de. Ye ku Philips paling 2 taung, 3 taung mate ni. Iya. Aga pale merek, engka ga merek makessing ladde saya gaga. Lampu aga na pale nasa iyaro kuburue, makkeda engka tu lampu kutu, merekna iyatu lampue iyanaritu as-shalah, sempajang. Jadi, tabe mudi, jadi iyatu sempajangnge Puang, iyanatu matu lamputta idi ri lalenna kuburutta. Jadi, kuengkaki suju ri olona Puang Allah Taala pegau sempajangnge, akella-kella memanni makkeda, "Iyana matu iya lampuku e." Iya. Iya. Lamputta iyaro. Apalagi lalenna kuburutta, mapettanni, mapellani, mappakatau-tauni, mappakatau-tau tu ko tu lalenna kuburue. Pa engka to tu matu ula kuro, sare are ulunna siddi wanunna. Ceddi mi ikkona tapi ulunna liwe ega. Tuli massappa kada. Tegani biasa ko ti massapireng duina. Ompono. Oh, ajana pokokna iyaro ti massapireng duina, hati-hati, Pak. De tenna. Jadi mulai besok aja ti massapi. Aja ti massapi. Di assidekka ini kasihan. Iya. Iyanatu matu sidekkata, insyaallah iyanatu matu pitakki, matu laletta suruga seru apa. Siaga to iyatu. Iya. Yakko yesso masidekkaki 100 atau 50 sebbu, hanya beberapa hari itu naselle tu Puang Allah Taala. Yase'na pa iyatu. Iya. Iya. Ah, sempajang, Pak. Jadi ro sempajang mantaji lampu ri seseta. Makanya Akka-akkai ajeta lo masiji'e. Jadi si iyaro ti mega ladde yangkalinga pendapat, pakkata tu pendapat makkeda, apalagi ro makkunrai makkeda, kabiasa kampo koro, ujokka lo toka matasia makkue. Tapi leppaka massempajang ko masiji diolo. Tapi wettunna massempajang issa, gilika limoni purka massempajang issa, teppa gilika, de gaga makkunrai sikalice. Teppa magattika nabici iyaro panitia, iyaro mollika naseng anu ustaz. Semenjak naseng kebiasa iyaro ustaz e, majatti manu hadere koe manu majelis taklingnge, de naga makkunrai lolo masiji. Engka manengka nasaba Nabi padangi makkeda lebih afdal perempuan sholat di rumah daripada di masjid. Yatu mappakkoro to? Iya. Haddese gare ya ka cocok ni haddese memang yetu, tapi mesti kita pahami, dipaham magi nabitta napo iyaro haddese. Ini yang perlu kita pahami. Sama dengan Al-Quran. Yetu akorangnge iba missengngi 100% apa masuk yetu Al-Quran Puang Allah Ta'ala bawang. Makanya ada namanya penafsir. Menafsirkan Al-Quran yang tidak jelas. Tapi tentu ada kaidah ilmunya. Iya. Pada mataku haddese, ya ku Al-Quran ada namanya asbabun nuzul, kalau hadis ada namanya asbabul wurud. Nah, itu harus kita tahu itu. Aja dibacana ba bettuanna haddese tappa malaki kesimpulan. Tidak begitu orang cara beragama atau cara belajar, Pak. Upahusa tu teh. Iya. Semana bid'ah? Iya. Tidak boleh ke masjid. Lebih afdal sholat di rumah perempuan. Hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Isuroki lagi tau yang masjid belum tentu jokka. Apalagi makkeda memang ni lebih afdal sholat di rumah. Iyaro to makuttu na saya si cocok kayak ini. Padahal to kuttu memang. Iya. Nah, sekarang pertanyaannya, kenapa Nabi bilang seperti itu? Ini sebenarnya asbab wurud. Dulu itu sebelum Islam berkembang, sebelum besar, depa namaloppo na mega sellengnge. Ketika perempuan berangkat ke masjid untuk sholat, macego ladde kafere, naganggu makkunraie. Napeddiri makkunraie, ko nissa makkeda sellenni. Cegau. Ketika Nabi tahu masalah itu, iyanaro nassu ero haddese, kalau begitu kamu perempuan lebih afdal sholat di rumah. Kenapa? Tidak aman kalian berangkat ke masjid. Tapi coba re makku ke ini kusa. Jokka ki masiji koro. Ke iyolo ganggu ki. Ka masiji ta, tebor masiji ta. Oke. Wali wali. Wali wali. Wali wali masiji ko di. Iya. Aro. Niga lo ganggu ki. Apalagi umur siaga umurutta puang naseng 65 di. Magi pale tolo masiji puang naseng metau ka saddi nasaba kena sigare pacculi-culi. Metau to iculi. Umur 65 tahun takut diculi. Namu ya berang aleta. Itu kalau malai. Culi ka, culi ka, sing, makan pacculi, diculi, ya. Nalek babi repo. Tase'na sengngi minyak-minyak mana mise'na. Kane minyak gosok, yang kane minyak pis, kane minyak kamana ni. Jadi jana to metau. Kecuali ya, kecuali umpamana ko masiji ta, ku bola ta ko to, ko masiji. Engka ku te dioloi, engka to jangeng, tillele lariangi bangkunna, depa gaga mulle tikkengngi. Iya. Loki lo kuro masiji e, engka to kuro asujangeng. Tilele-lele lari-lari. Depa ga mulle tikkengngi. Jadi ceddi asujangeng, ceddi tojangeng. Eko mappakku dero bentukna, maka berlakulah di sini. Lebih afdal kalian sholat di, iyanaro yaseng asbabul wurud. Aja teppa mangi tata maka lebih afdal, teppa kake lebih afdal, deno, aja jokka masiji, lebih afdal. Niga makkada? Kebiasa. Iya, Bu. Iya. Anjana bati-bati itu. Hei, iya mana tu makka sholat tu. Mammauli bid'ah. Isra Mi'raj bid'ah, tahlil bid'ah, Nacawe-cawe ha taweda ku mata manu ku kuburu e. Aja senna ero. Aja senna ero. Istilah tuttung ero tomate koro. Aja senna. Mattalking. Nacawe-cawei, mana kena sifat guru tomate de nakal. Niga makkeda de nakal ini? Barasanji bid'ah. Iya. Barasanji bid'ah. Awe. Nasadena mammoli nabitta. Manengka memang lo mammoli, seandainya sahabat tau makkeda makessing moli, mammoli mana, mana ya semmoli peringatan loki misseng ro nabitta. Untuk apa sahabat mauli nasibawani nabitta? Nanisseng makkeda, makkeda nabitta, aga pile ire era lian makkeda, nabitta mappake, na nasibawani itu. Iyami naperlu mammoli, idi he mabele pole kuro nabitta he. Pak makuttu toni mabbaca. Makanya, icara maki, makanya nabitta mappake supaya isseng tau makkeda Muhammad. Pak, kenapa mabela ladde ni pole ku nabitta idi? Maka perlu kita tahu siapa itu Rasulullah lewat seperti ini. Barasanji. Mana kena cecce barasanji e? Itu barasanji puang. Nah, karena barasanji nabitta, engka memang nabitta lemak barasanji, nidi itu perlu. Nasaba ku tu barasanji e, ampe kedona nabitta ku tu. Siapa itu Rasulullah? Siapa yang karang itu Al-Ja'far? Itu Al-Ja'far Al-Barasanji itu, seandainya tidak didatangi oleh Nabi di dalam tidurnya, dituntun oleh Rasulullah, de nalettu ya Barasanji. Niga misalnya nabitta, namabela ni sampai sekecil-kecilnya dia tahu. Karena engka nabitta didatangi ketika tidur, magai selalu dia mengamalkan bersalawat kepada Rasulullah, di massalawat, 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 istiqamah bersalawat kepada Rasulullah, didatangi oleh Rasulullah, ituntungi, makana alena nomoro seddi. Jangan lupa itu barasanji itu. Salawat kutu mega ladde. Itu salawat, puang, de gaga jaji jama-jamang ibadah atau apa ko dega salawat. Sempajang, ya ko dega salawatna, de nessa. Katobba, ko dega salawatna, de nessa. Iya. Tita ni gare ro, ya roti makkeda bid'ah, bid'ah, ita bawani masijina. Sabani ta makaramu. Maka dega salawat ilalenna. Iya salawat. Tita gare panretana. Engka ga walli? Dega aga. Dega walli. Yang punya wali itu adalah orang yang punya amalan-amalan. Gurutta Ambo Dalle, Gurutta Junede, Gurutta As'ad. Walina mamo Allah Ta'ala. Maccarita ero muridna wettunna mate Gurutta Ambo Dalle, nacarita ero pasuru'i. Dia ceritakan kepada muridnya. Wettunna napasuru Gurutta Ambo Dalle, napattama cilori'e kuburu'na. Teppana kutanai teddenna ujue. Kacimani bawakka. Dega ise'na. Tegi ellau. Wallahu a'lam. Puang Allah Ta'ala mano. Pakkullinna ma Puang Allah Ta'ala. Kenapa? Waliullah. Waliullah. Na iyaro gurutta mammiraje'ni, mammoli'ni, mabbarasanjini. Loki makkeda toli se'nu neraka iyaro, takabboroki. Ye ko diulle pegoi aja na to mega bicara. Kuculle di pegoi. Lebih baik diam. Iya, Pak, ini ye to mabbarasanji de to, to makkeda, iyaro de nabbarasanji toli neraka. Iyaro to mammoli toli de to sandi kai urusu iyaro mappakoro. Kenapa? Kita hanya melakukan karena kita cinta kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jamaah dimuliakan oleh Allah. Jadi makkeda denrero, sempajangi. Jadi assempajangki Puang. Di Kujokkaki sempajang ko masiji Puang, aga iruntu ko masiji. Nampaki niat ku boleh. Makkeda Puang Allah Ta'ala, "Rakib, catat itu satu kebaikan untuknya pada engkana tini aneh." Cemmeni tu helo jokka masiji. Kada kual cemmeni kalau masiji. Kada tawata de pura to jokka. Yakka ajeta kanang, makkeda Puang Allah Ta'ala, "Rakib, tambah satu derajat kebaikan untuknya." Yakka kiritta, makkeda Puang Allah Ta'ala, "Atid, hapus satu keburukan dosa untuknya." Jadi yakka kanatta tambah satu kebaikan, yakka kiritta dihapus satu dosa. Wih, kasippa. Jadi jokka ni. Ustaz, magani pale ko to mammotoro. Renreni motoromu. Bettuanna pali-palina tosi tu motoro ta ibilang. Pali-palina. Pali-pali motoro, bayolona seddi kebaikang, pali-pali bamonrinna dihapus satu keburukan. Nah, kamana dega nanuki Puang Allah Ta'ala. Napasaro manengki Puang Allah Ta'ala. De naparugiki. Lettuki masijie, makkedasi Nabitta, 27 banding 1. Napaloki, makkedaki, lebih afdal salat di rumah. Na siddi baku bola. Yekku masijie 27 kali 5 ni gere. 135. Ku bola dikali 5, 1 kali 5, 5. Lima mi, makapa topa. Pukku bicara tenna makapa. Ba, ku bolani massempajang ki Puang. Mega ladde tu to massempajang, apalagi matekko-tekko ni. Gaga. Malame. Iya. Malame nabaca Al-Fatihah pammulanna, Bapak, tengngana, paccappureng manessa. Bismillahirrahmanirrahim. Ya kan? Ad-dallin. Tapalettu maniha. Kenapa? Sendiri di rumah, dega semangat. Tapi jokkaki masijie, kasittoni matta, wah. Itu kessinna ku masiji Puang, wedding jaji ini parengngeratta lari-lari. Seddi masiji lari-lari maneng, termasuk imangnge lari-lari maneng masiji, tapi engka to ciddi koro makessi parengngeratta, gara-gara iyaro itarima maneng sempajatta. Puang, manu maneng, degaga talinga. Oh, dega talinga, karena degaga Puang, ceddi mua desa ceddi mua. Lihat barisnya, barisannya. Malempu moga, ba, ku barisanna pa malempu, iyanatu. Gara-gara lempu barisanna, utarima manengngi sempajanna seddi masiji. Tegere, ku mabbere jamaki. Iku salaleta mi, nalo sala labe ni. Idi tona lima, idi tona makapa, kada tu matu to mamanu. Eh, Puang, tegi naro sempajakku iyaro, 20 to massempajaka ku bolaku. Tegani ero. Itappokeng baru pada kakke. Sempajang lupamu he. Maka begitu. Jadi jokka-jokka ni ke masijie. Jadi ku engka pak guru ki makkeda, lebih afdal aja nanti mangkalinga iyaro. Akkeda bawang no, gurutta lagi wallinna Puang Allah Taala panrita loppo lo masiji, nasuro ke masiji, aga tosi ko. Walli ko ga? To panrita ko ga? Matanre ke paddisseng agamamu? Baca gare Al-Fatihah. Nampa Al-Fatihah, na de gaga teppu-teppunna makessing. Nampa nacoba panrita batena mappangaja. Tappa sala maneng tauwe. Weh, japa. Jangan sampai ada kesombongan di dalam diri kita karena merasa paling benar. Itu yang sangat dibenci oleh Allah. Aga patamai neraka setangnge, iblis, Azazil, iyamiro merasa paling benar. Iya. Jadi, jangan punya sifat seperti itu. Ye ku de to sepakat de le pegoi, aja na tapegoi. Jangan senantiasa menjerumuskan orang, bahkan engka to napakafiri tauwe, makkeda kafir, kafir masuk neraka we. Sabanna alena ita makkatenni goncinna suruga. Nah, jamaah dimuliakan oleh yang terakhir, Bapak Ibu sekalian. Ya. Yang terakhir, Bapak Ibu sekalian. Ya. Aja ni bahas mana iyaro pasanna kuburu Pak Malampe tu. Ya, Pak tellu fi, tellu fi. Ai metta. Bahaya. Makanya lo wala ni marippe. Ya. Alena almarhum, almarhumah, kaniro, mangolo Puang Allah Ta'ala. Suatu ketika kita pun akan seperti itu, itu pasti. Tapi aga, iyatu tomate tomatoakki selalu berharap kepada kita, doa-doa kita semua. Jalalo makkedai mateni, selesai urusatta ini, kata tu mappakko nasuro lepa-lepa tomatina. Naccanni bacang Al-Fatihah, naccanni talkingi, naccanni, de'gaga naccanni yang ngajingeng. Nasedding tarimani lettu, ma bissaki lettu pole ko mitai. Makkedana lettu. Na makkedana Puang Allah Ta'ala, "Allahumma ighfir للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات. الأحياء tuo, والأموات to mate. Anu, makkeda Puang Allah Ta'ala, ello doangi. Minta ampunkanlah siapa itu? Muslim muslimat urane makkunrai, mukmin mukminat urane makkunrai, الأحياء tuo, والأموات to mate. Nampa idi makkada, de nawedding ello doangi to mate, labong tu kullu. Ana ke manessa-nessa Puang Allah Ta'ala, de nessa jumaku dibaca ero. Iya, de nessa sekketompa. Makkada ello doangi, ello doangi, to mate, to tuo, ello doangi. Iya. Nappa idi makkada de lettu. Wah, jana ku keto mapparewang. Pada bani makkada mate ni pale ukiringekko ciceng. Ye ku de lettu le semoko mappang. Parippe ni ya tu. Pada namo tu agi padangi tu, de to ga teppe'na tu, de metto gaga. Namo pada makkada, mana dalilnya? Pada si dalilnya, de ga, makku metto miro. De ga, tanda. Saya punya teman. Anu ro, Pak, asenna ro, Pak Janggo, asenna ro? Janggo, Janggo. Asenna ro? Jamaah tabligh. Jamaah tabligh. Iyatu jamaah, ero namakkeda ero jamaah tabligh anggotaku. Iyatu manu de, iyatu naseng ya, untuk ustaz naseng, serang ya mite. Yekku nasengnge baga ikko manye, dia selalu memusuhi orang yang kunut. Wo, natanta ladde to kunnu i. Tapi wita naseng iyaro anunna ro pada-pada alena koro di asenna ro Pakistan, aja senna koro nonti nonton jokro. Alena tosi naseng ti tentangi ro de nakunnu. Kunnu alena, Pak, de nakunnu te koro. Jadi kunnu alena. Ye kue de nakunnu, Pak, kunnu te kue mega. Jadi makkadaka to mappakele metto mappangewang. Lo metto, jadi namu agi padangi tu tette tu, de tu naterimai. Jadi lo terimai, Pak. Ye metto mero bawa lo mappangewang. Ku coni, nasa jale na cocok. Ayo, ku to manu macce ni nasawe. De ulle me, Pak. Makanya tiakkarki bawa iyaro dalleleku, iya gurutta. Ya kuceki manu, jokka ni ku gurutta, makkada manga pake, na pada maneng tu, tapi dasar de metto no mangkalinga ada. Makku metto itu. Alena baco, baco. Iya. Bahasa TV badis. Iya. Makkeda tauwe de engka to gare puasa ku anu Cina naseng de gaga. Kota Sati, ku cara de engka jokka ta ku Cina, nappa makkeda de gaga. Jokka-jokka ko gare Cina, engka to puasa koro. Kenapa? Itu maksud saya, ceddi babokna nabaca. Ceddi babokna, ceddi baca bokna ta. Ceddi bawa dasarna, bo nabaca, tiro ba nabaca mappake-mappake. Ketika ada buku lain yang menjelaskan tentang dia, nalo bacai. De, jaji jega nissellengnge koro maka, kore mappake, pale puasa koro, pale puasa koe. Iyaro ba puasa tacipi ba nissa, Pak, itu mero ba tina jokkai. Nah, inilah. Jamaah dimuliakan, jadi selalu kita doakan almarhumah. Yang kedua, sedekah. "Laula akhartani ila ajalin qarib fa assaddaqa wa akun minas solihin." Ya. Makkeda iyaro to mate laonna kuburu'e, Puang, namennengngi engka wettutta, Puang, cinampe loki lesu ku lino. Weh, jadi itu to mate lo lesu ku lino mellau. Makkeda Puang Allah Ta'ala, magi lo lesu ku lino, loko maga? Engka sadare'ku, Puang, ko 5 hetto loka lesu balui. Engka koro galukku 7 teppo loka balui, 7 hetto, Puang. Engka koro bola kosku, lo toka lesu balui. Makkeda Puang Allah Ta'ala, magi mulo balu maneng, sapa assaddaqa, loki massidekkai, Puang. Magai ifitangngi pahalana sidekkai. Boy, ni to, bo, ega patu, ega patu. Wah. Pertanyaannya, kenapa dia tidak minta untuk kembali? Eh, Puang, apa lesuki, Puang? Lona massempajang, lona mappuasa, lona menre hajji, ero nellau. Tapi mau bersedekah. Pak, iya tu sempajangnge, puasewe, makkewe, hajjie, yekku mate ni tawe, terputus pahalanya. De nagallari appalanna. Ma, selesai. Tapi ku sidekka, mate ni punnana, nekia de napaja luttu appalanna. Makanya tu to mate lo lesu, makana ku kena taro-tarongki almarhumah, siaga toi, siaga toi, tataloi. Namu taccedde, mua 100.000, 50.000, sekian, sekian. Pamega onronna, magai semakin banyak tempat semakin baik. Kenapa? Setiap orang berbuat baik di tempat itu, de napaja to luttu ku almarhumah appalanna. Tuh. Nah, jadi Jamaah dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, makanya selesai nih. Oke ya. Jadi, saya kira inilah yang sempat saya sampaikan, Bapak Ibu sekalian. Mudah-mudahan pada engka ki napabbarakka Puang Allah Ta'ala. Namun saya mau kasih oleh-oleh bagi perempuan, Pak, denre patatti icalla makkunraiye. Ya, lo tosi ka, lo ka malengngi oleh-oleh. Karena memang itu perempuan, Bapak Ibu sekalian, beresiko sekali. Makanya Nabi ketika mau meninggal, di akhir masa hidupnya itu yang selalu disebut itu adalah perempuan. Padahal akko appalang makkunrai de kalai. Tapi magi Nabi selalu menyebut nama perempuan, nasaba memang itu makkunrai matarube mu pahala, matarube mu bulu, nekia alena mato silalona nasolangi bulue, silalona mebbu appalang, silalona to nasolangi. Nah, itu biasanya kebiasaan perempuan seperti itu. Makana iyana walekki lesu he. Mudah-mudahan iyaro pappasenna Nabitta, iyaro yala oleh-oleh makkunrai. Aga napa Nabitta? Nigi-nigi makkunrai nalo mittama suruga, appile no. Appile ko, eppa bawa mupunnai iyaro. Jagai iyaro eppae, nomoro siddi, jagai sempajang lima wettummu. Yang kedua, jagai puasa ramalammu. Yang ketiga, jagai alebbiremmu, kemuliaan kamu, jaga keluargamu. Yang keempat, taat kepada suami. Iko mulleni iye naseng Nabittae, appileno matu suruga aga melo mutamai. Apalagi makkukkue bu e, waktu umrah siaga yaja umrah makkukkue? Siaga umrah makkukkue? 29, ada 28, ada 30, bervariasi. Ya. Tapi engka tu umrah najanciki Nabitta gratis. Sara'na magampang ladde. Aga iyaro? Sara'na to makkalibinengeng bawang. Jadi sabbaraki iyaro dega pasanganna. Jadi, makkeda Nabitta, nigi-nigi to makkalibinengeng. Ya. Dengan ibu siapa ini? Ibu siapa? Ada bapaknya di sini? Dia ada. Siapa yang ada suaminya di sini? Oh, dia ada. Tega ke ibu e? Ada, ada. Ke ibu e? Eh? Oh, tidak ada juga. Ini ada. Iya. Iya. Pakai, pakai. Ya. Umpamanya. Niga asenna, Petta? Niga, ya, mana? Tadi ke bene tak, eh? Ya, niga asenna? Aminah. Abu Aminah. Kalau bapak namanya? Pak siapa namanya, Pak? Hah? Darwis, Pak Darwis. Ah, makkedai Nabitta, nigi-nigi tau poleni matu mattasia, makkeda segala macam. Natama kamara'na, naunu lampu maloppoe, napa tu biccu'e, nampa maddeppe Bu Aminah. Pakna, oh, pakna. Darwis, pakna, cok. Alena maddampelu ku lakkenna. Mangera. Na maka Nabitta nigi-nigi paddioloi lakkenna, maka Nabitta iyalengngi apalaki Puang Allah Ta'ala, pappada appalanna to menre umrah. Gratis tu. Sebalikna niga tosi naseng. Uranena jokka maddeppe ku bene emma'na he. Oh, emma'na he. Pak Darwis maddeppe, emma'na he, emma'na he. Makkeda tosi Nabitta, yalengngi appalaki Puang Allah Ta'ala, pappada appalanna to makkaroba unta. Wah, jadi ini meni bawang. Loki ga matu Pak Darwis makkaroba unta, loki ga menre umrah. Ya kutappa makkeda Bu Aminah, Pak Nae, umrah yuk. Tappa makkeda mami, ayo. Jamaah dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sekira inilah yang sempat saya sampaikan ke Bapak Ibu sekalian. Mudah-mudahan pabbarakka Puang Allah Ta'ala. Sebelum saya tutup, marilah kita kirimkan suratul Fatihah, ikhlaskan kepada ibunda, orang tua kita, saudara kita, almarhumah Nurhaida. Nurhaida ya, almarhumah Nurhaida. Mudah-mudahan apa yang kita kirimkan pada malam hari ini berbuah berkah, pahala besar dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ila hadratil Mustafa Muhammad sallallahu alaihi wasallam, khususan ila ruh almarhumah Ibu Nurhaida. Al-Fatihah. Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Inilah yang sempat saya sampaikan, Bapak Ibu sekalian, mudah-mudahan mabbarakka Puang Allah Ta'ala. Namun sebelum saya tutup, loka sedding mello ku idi ibu-ibu e, terutama yang punya HP, agar YouTube kuro bisa nanti kita saksikan apa yang saya sampaikan malam hari ini. Ya, tapi engka patu datata, Fadi. Buka YouTube, buka YouTube. Kemudian ketik Hermanto Arase. Jadi disambung Hermanto Arase, disambung, baru klik nih. Engkana tu matu menre kuro fotoku kuro, makonco, makance-kance songkona. Engkana tu kuro makkeda subscribe. Tapecce ni ro. Ya. Hermanto Arase, disambung itu. Hermanto Arase, beda di koro. Ya, pecce ni prewana kada subscribe, engkana fotoku kuro matu akan muncul semua ceramah-ceramah saya, sudah ratusan di situ. Termasuk apa yang saya sampaikan malam ini nanti kita bisa lihat nanti di YouTube saya itu. Jadi kapan-kapan bisa aja deh tuturo ke artis yang nanti masa sendiri ririta de gampongenna. Sekali-kali lihat ceramah supaya berkah, ada amalan kita bisa dapat. Wabillahi taufiq wa sa'adah. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Iya, iya. Ya, telepon, woi, telepon biasa, Bos. Di BTN, kan? BTN di daerah terminal di Palakka. Palakka, oh, iya, iya. Biasa mita pako di TV wai ya. Asli dan mita.